26nak Dal thum 26nak Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih chungah tipilnak nan ing i Khrih nunnak in nan i thuam. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa karlak zeihmanh thleidannak um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si dih cang. Cucaah Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si. Pathian biakam ningin rocotu nan si. Hallelujah. Kha 26 te kha na Bible ca te kha zo. Khrih Jesuh he pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak in a si. Khrih chungah tipilnak nan ding i Khrih nunnak in nan i thuam. Hihi voi tam ial ka chim i a theithiam lomi nih tipil innak ee cawnpiak ding a hmaan lo ee tiah Facebook ah an ṭial lengmang. Ṭha tein ngai. Tipil innak timi hi a min ah inn si lo. Amah Jesuh ah a si. Khoika dah tipil an ding ti? Thak zu ta ko. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih chungah tipilnak nan ing i Khrih nunnak in nan i thuam. Kha khoika dah tipil kan in? A min ah si lo, amah Khrih chungah khan. Cucu tipil in ti hi kan Lai Baibal nih tipil in tiah a ṭial caah a sullam kan tlaunak si. Baptisma ti si baptizo ti a rami si. Baptisma ti sullam cu zei? Ti lo khin co khawh si. Baptisma ti sullam cu lang lo in phum ti si. Khoika dah Adam i kan minung nun kha a phum? Jesuh Khrih ah lang lo in a phum ti a chimmi si. Nannih cu Jesuh Khrih ah khan phum nan si. Jesuh Khrih thawhṭhannak ah nun thar thlarau thar in nan i thuam cang. Hallelujah. Ti ah a si lo, a min ah a si lo, Jesuh ah ti kha i fiang hmasa law ka timi si. Cucu Laimi hi Bible ca kan niam tuk tikah zurit bu comment ṭial hmang mi hna tam tuk le voikhat hmanh Bible ca nan suah ve lo ahcun thawngṭha chim comment tam tuk kan ṭial hna. Ka chim ngai ta, baptizo ti cu lang lo in phum ti si. Cucu tipilnak kha kan fial lo tuk ca tlawmpal te kan khi ṭhan ta lai. 27nak te kha zoh law, nannih cu Jesuh min ah si lo, Jesuh Khrih chungah tipilnak nan ing. Kha tipilnak ti kha baptisma ti si. Cucu kan Lai Bible an leh lio ah tipil innak tiah an leh caah Laimi lungthin ah khin baptisma tiah khin ti lawng te tiva lawng te na hmuhmi khi ti tiah a ṭial caah a si. Hiti ka chim lai. Jesuh Johan nih zei ti? Kei nih cun ngaihchih hmelchunhnak ah ti ah lang loin kan phum hna. Ka hnu a rami nih cun ti si ti loin thlarau le mei ah lang loin an phum hna lai ah zei ti dah ai tel? Cucu kan tlaih lo caah hitihin kan Lai Baibal leh cu kei nih cun ti in tipilnak kan pek hna. Ka hnu i a rami nih cun mei in tipilnak an pek hna lai. Mei tipilnak pek um bal lo. Mei le ti cu zei khan an i tlaih khawh lai. Cucu Falam nih an theih cang caah Falam kan unau hna nih he ti an ceih i baptisma ti hi tinhimnak tinhimnak kan ti ruangah Laimi nih baptisma sullam taktak Khrih chung phum khi kan pemh kho lo tiah mithiam nih an hngalh cang caah Dr. He Kio sinah kan let cang lai ti an ti. Dr. He Kio nih ṭha tein let a ti cang caah Falam Bible i tinhimnak timi paohpaoh kha an hrawh dih cang i baptisma ti an thlen dih cang. Zei ruangah ti theng ah a si lo ee ti kha hngal hmasa. Khoika dah phum kan si? Ti ah si loin amah Jesuh Khrih ah cucu Galati dal hnihnak ah kan minung hlun cu Khrih he thihnak ah thih ṭin a um cang i lang loin thlan ah phum a si cang i atu a nungmi hi cu phummi kha si ti loin mithar Jesuh Khrih zumhnak in ka chung i a nungmi a si. Cu kan nun tikah cun thlarau ah a lang loin phum kan si. Hallelujah. Cucu baptisma kan conak hi ti ah si hmasa loin Jesuh ah a si hmasa ti kha hngal law a timi si. Cucu Efesa dal li caang nganak ah zumhnak pakhat, tipil innak pakhat, thlarau pakhat, Pathian pakhat a timi te kha si. Judah mi khoi ka dah phum an si? Jesuh ah. Jentail mi khoi ka dah phum an si? Jesuh ah. Mah cu ka minung hlun vialte cu Khrih thihnak ah thi ṭi i a thlan ah phum ka si cang i Khrih thawhṭhannak ah nunnak thar in mithar ka si ti kan van i hngalh bak in na chungah Thiang Thlarau Pathian nih an pek. Hallelujah! Cu Thlarau le cu Pathian Thlarau le kan Thlarau cu hmun khat ah ai fonh tikah Thlarau i hrin ṭhan kan si tikah Pathian khi i phuhrunnak um lo tein ka pa ka pa ti a kan autertu cu cu thlarau cu a si. Tipil na in caan au khawh mi si lo. Khrih thlarau le thlarau hmun khat ah ai fonh caah mah cucu zumhnak i kan hngalh tikah Khrih thihnak ah ka thi ve cang i a phumnak ah phum in ka um i thawhṭhannak ah mithar ka si cang ti kha vulei mi nih kan hngal hna seh tiah tiah kan i hnim bia si. Zeiruang dah cu tiang cun ka chim? Tipil in van kainak ah a ruatmi nan tam tuk hi. Tipil in van kainak si lo ka ti lai a cawnpiaknak ṭih nung an ti. Tipil in van kainak a si tiah na zumhmi hi nangmah nih na zumhmi hmanh ai fian ṭung lo. A sia te tipil in man lo in na fate cu thi sala he lai thla piak sala na duh la maw? Cu tiang kan chim lo nan fian lo sin ka thei ba. Laimi sin i thawngṭha chim cu a ruh lang in chim hau ka ti. Kan hawipa nih a ruh lang na chim zong an mu kho la a thlip pawt lak in chim. Tipil in thengtheng Khrih tipil in thengtheng van kainak tiah na chim lengmang mi hi na fa kum li kum nga thi mi tipil in man lo mi cu hell ah thlak piak ding la na fa rua ra ding la tipil in man lo ca hell ah khal ti la na thin hang hoi la si. Facebook ka ma thlan hei tar hoi na la hi pa hi ka fa hell ah ka thlak piak hei ti i fiang pa. Baptisma kan conak hi ti ah a si lo, Jesuh ah a si. Cucu kan i fian hnu ah vawlei mi hmai ah mithar ka si cang ti langhternak caah ti ah kan i hnim bia a si. Nan nih cawnpiak ning hi cun a vorhlei kam i an thlaimi zong kha Bawipa siangpahrang pennak na rak ṭhan te rak rak ka philh hlah law hi ti ah khan nang si sala asi le va ṭum law ti vai tim ta hei ti phun ka chim hi ngai. Mah cucu Pathian fa kan sinak hi ti kan i hnim le hnim lo ah um lo. Pathian thlarau zumhnak thawngin kan co cang hnu ah khan kan co cang ti kha mi nih kan hngal hna seh tiah vawlei ah uniform phun in kan hnim ti a si. Nai hnim lo zongah na chungah Khrih thlarau um ahcun na kai ṭhiamṭhiam lai. Voi sarih nai hnim zongah na chungah Khrih thlarau um lo ahcun na sual thian cu chim hlah, na zak ke ring hmanh thiam lo. Cu tiang chim lo na thei lo thei ni. Laimi nih tipil kan mi zei sullam kan thei bak lo. Johan nih a pekmi hna tipil cu nan sual va i ngaihchih law sual ngaihchih hmelchunhnak ah tipil in un ti le an va kal i Jesuh rat hlan ah sual ngaihchih hmelchunhnak ah tipil an ing. Kan ram thawngṭha chimtu nan ra ṭhan i tuzan ah van i ngaihchih law na zu din van i ngaihchih law tipil ing law nan ti le khamh na si lai an ti le ngaihchih tipil na in mi kha Jesuh tipil a si lo, Johan tipil si kha. Tutan cu nan thei. Efesa khua pawl ten va kal tipil nan Thiang Thlarau kha nan co maw tiah a thei kan thei lo ti. Ziah tipil nan ing lo maw? Ing e. Aho tipil? Johan pekmi tipil. Johan te pekmi tipil cu dai kai ngaihchih cang ti tipil in khi si. Cucu Thiang Thlarau conak a si lo. Kannih nih kan inmi tipil hi ngaihchih hmelchunhnak a si lo. Laimi za 70 nih kan inmi tipil cu ngaihchih hmelchunhnak. Zei ruangah speaker nih tutan ah van i ngaihchih lo, tutan ah van i ngaihchih lo, tipil in ti kha kha profet thawngṭha si, khamnak thawngṭha si lo. Cucaah Paul nih Timote sinah zei a ti? Midang kha thawngṭha a chimtu cawnpiaktu na thim hna lai ah khan khua ruat setsai loin maw direct in an lu cungah kut chuang colh lai ci. Pathian bia kha ningcang tein ṭhen hei zia a thiam tuan si lai ti ba si. Mirang holh ah zei ti rightly divide ti si. Kawl holh ah tama taya ku mangkan sua pain chia tat tu phi ya me. Johan tipil ṭhen a hau, Jesuh tipil ṭhen a hau. Biakam hlun ṭhen a hau, biakam thar ṭhen a hau. Judah biaknak ṭhen a hau, Khrihfa ṭhen a hau. Sinai tlang ṭhen a hau, Calvary tlang ṭhen a hau. Cu vialte cu Galatia fiang tein a ṭhen piak mi hna si. Cucu tu atu kan kan van zoh dingmi si. Siangngakchia zeitin dah ka tahchunh tawn tiah cun tipil innak cu siangngakchia hi siangngakchia an sinak hi an lenglei uniform a um lo. Sianginn ah kan va ap hna bakin min cazin an ṭial hna i siangngakchia an si. Cu siangngakchia an si caah siangngakchia a simi le siangngakchia a si lomi kha midang nih kan thleidan khawhnak hna hnga an saya siamah te nih sianginn uniform van hrukter u law an ti le uniform hrukter hna. Uniform nih hruk ruangah siangngakchia an si lo. An i hruk lo zongah an si cang. Cu an sinak cu midang nih hngalh ding in an hruktermi hna a si. Sianginn an kai uniform an i hruk, an hong lawi, an i phoih. Uniform a lenglei angki an i phoih ruangah an siangngakchia sinak a tlau lo. Chunglei tu a ummi si e. Baptisma taktak cu a ho? Cuarpar tan taktak cu a ho? Lenglei cuarpar tan i lenglei i ti ai hnim an si lo. Chunglei i Khrih thlarau a comi hi kan si. Hallelujah. Cucu Abraham tefa taktak cu kan si. Baptisma a co taktak mi zong kan si caah Pathian ro cotu nan si. Pathian nih thangṭhat siseh. Lenglei ti himnak hin a si lo ti kha i fiang. Mi tan angki ai hruk mi paoh mi tan an si ṭung lo. Ralkap angki ai hruk mi paoh ralkap an si lo. Mihrut pawl zong nih Laitlang an hruk ve lengmang ko kan ṭih nai sai hna. A uniform tham cu zei. Hakha kan um lio ah Sunday ni electric zung i ṭuanmi EPC pawl uniform khoi kan ka vai lak ve hnga. Electric zung ṭuanmi pawl uniform bak kan hruk ve le khi tluk Hakha khua ah khin mi ṭa buk a hong check le ca te khi van kem le bawl phen te he ra le mi ṭa buk hei zo yang za chia o hei tia sazapa thong khat le zahnih nan chia kan pe lo re. Pathian fa sinak taktak le cuarpar tannak hi Judah mi nih an uan tuk mi kha lenglei cuarpar tan si. Thlarau an co lo caah cu Paul nih zeihmanh a si lo. Ti kan hnim lengmang mi hi Jesuh i nai hnim lo ahcun zeihmanh a si lo tiah chimmi si. Pakhat te a fiang ha khawn ki ṭhan ta lai. Kuat khat Korin dal hran ah kan kai lo kan kal lai. Hleice ten tipil nak chim ti lai lo caah kha kan Laimi nih hin ni tiang tipil nak zong kan i fian lo mi kha ruah. Mipi sawhsawh nih kan i fian lo hi cu phun dang si. A pastor le a chimtu hna la zong kan i fian lo mi kha ruah ta. Kha no lai pakhat Korin hna Tangfa te ka zul lo. Kan hawipa nih sia peng na crusade cu mi zul tam bak si ti lai. Zia kan zul ter lamang hnga. Bible ca hin an rel lo tuk le crusade caan tal ah hin rel u kan cang. Hiti kan zul ter lamang hin nan chan chung Bible nan rel si ko la cu. Zei ka hin rel ti la lo cu kha ka zo lo. Ka u le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei nih khan a runven hna i rili sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei chung le rili chungah khan tipilnak an in. Khoika ah? Ha? Minmei le kha a si ahcun ti timi kha mah kha minmei cu ti si ṭung lo. Cucaah ti i in in tipil in hi tipil petu Johan chan lawng ah langmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chung i phum kan si lainak hi biakam hlun ah tam tuk a rak lang cang. Kawi khat pi na hmuh ṭhan lai i kha Bible ca kan um ning te he theih pah hau cu. Kuat khat Peter Peter dal thum. Hi pakhat te kan rel lai ti pilumnak kong ka langhter lai cu na fiang lai. Mah hi zong hi na fian lo ahcun fian lo sila lo fian duh lo sila ka kha. Kha kan la kan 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 ne ṭha ngai. Kuat khat Peter Peter ta kau dal thum mu ma cang hlei kua in kan rel hrawng ala ka zul lo. Thlarau in a nunnak cu thong i thlakmi thlarau hna sinah khan a va kal i phung a chim. Cu thlarau hna nih cun Noah nih tilawng a ser lio i lungsau in Pathian nih a ngan hna lio ah khan Pathian nawl cu an ngai duh lo. Lawng chungah a lutmi tlawmte minung an dihlak pariat hna kha ti chung cun kham an si. Kha ngai ta lo, lawng chungah pa zeitin a lut? Pariat lawng ti. Lawng chungah phumi lawng chung i a lutmi cu Pathian thinhunnak tilet lakin kham an si. Khoika chung i ummi? Lawng chung ummi. Khoika ahodah kham an si te lai? Khrih chung i a ummi paoh, Khrih chung i baptisma a comi paoh khamh kan si te lai tiah baptisma tipil innak cu Noah chan ah, Moses chan ah, Abraham chan ah amah le a chan tein a rak langhter cang e ti kha a tang a ṭial ṭhan lai kha ka zul lo. Cucu atu i nanmah an khamhtu hna tipil innak a rak sawhtu hi a si. Tipil innak cu pum hnawm kholh a si lo, chiaṭha thleidannak thiang nih Pathian sin i biakamnak a tuahmi tu hi a si. Tipil innak nih cun Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak thawngin an khamh hna. Hallelujah! Noah chung i a ummi minung pariat cu khamh an si. Mah cu cu a sawh duhmi cu zei? Atu Jesuh Khrih chung i ummi paoh khamh kan si te lainak baptisma hmelchunhnak a si. Tuan deuh ka van rian mi ka kir ṭhan lai. Judah mi nih khoika dah tipil an rak in tiah cun min mei ah a ti kha. Cu sullam cu zei ngai ta lo. Judah mi kha kum 400 sal an tannak in a hruai hna. An hmai ah tipi sen a um. An hnu ah Faro ralkap nih an dawi hna. Pathian nih zan ah an hmai ah mei ceu in chun ah minmei in a hruai hna. Kha minmei kha Judah mi hna hmailei ah a kal. Khoika ah? An hmailei ah philh mu. Faro ralkap nih an van dawi an phak hna lai bak ah an phak ahcun thah ding si. An thih cang lai caah Moses sinah an zai. Pathian nih Moses a thinphang hlah, nihin ah zeitindah khamnak ka tuah lai ti hngak u tiah ti. An hmai i a kalmi minmei tom kha an hnulei ah a ṭhial i Israel mi le Faro ralkap karlak ah cu minmei tom cu ai ṭhial. Israel mi kha pakhat hmanh lang loin Pathian nih minmei ah a phum hna. Cucu Paul nih ai fian tuk caah Moses zultu cu an thihnak hnga lo Pathian nih minmei chungah a phum hna. Cucu annih caah baptisma a si, a thlam si. Kannih ti ah phum si loin Jesuh Khrih ah phum kan si i thawhṭhannak ah mithar kan si hi cucu baptisma taktak cu a si. Hallelujah! Cucu Peter nih a ṭial ṭhan tikah baptisma hi pum hnawm kholh a si lo ee. Jesuh Khrih ah minung hlun thih hi a thawhṭhannak ah nunnak thar i mithar si kha si ti kha Paul nih Galati a chim ṭhanmi si.